Neu 18. Lai Siangtho a pawi om a leh simkhawm ni. Hih Lai Siangtho pen Khristian mi tampi takte i upkhialh mate, sankhialh mahmah khat hi in ah, telhuai mahmah hi in ah, zong na ciamteh bo maw, bawlpen a neih uh a leh. Mate lian 16, a neu 18. Ken kong gen in ah, nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawn in hong zozo ngei lo ding hi. I simkhiat Lai Siangtho kammal tungtawn ah a telkim ciat dingin ah Topa'n thupha hong piasak ta hen. Tu-in ah i siapa i sapna in ah mate, i biakpi na dingin ah khut beng ziahziah in ah tukik ding cih ciangin ah i khutte i betna pan khawng in ah tukik in ah, tu-in ah siapa Kha Siangtho le amah i sapna in ah ding tawh in ah khut beng ziahziah ni guai. Halen, lungdam mahmah ing e le, biakpi na tukik ni mate. Sia Muanpi in ah lasa dingin ah mate. Sia Muanpi in ah mate, lasa dingin ah mate. Hong sapsap hangin ah mate. Ka aw pen mate. Lasak aw cih thadah mate. Thugen nadingin ah zong bangci a koici a tu sun teng tek ka gawl bing semsem pong in ah, tuni tak zong damtakin ah Pasian thu lungngai khawm in ah, limtak mah in ah en teta in ah, limtak mah in ah ngaihsun teta in ah, Topa tawh i ki-ap ding in ah ka cih theih zel mah bangin ah, tuhun Pasian nasep pen tangzai mahmah ta in ah, Pasian in ah leitungah vantungmi thum tangkona lungdamna thu kizelh nading pen Topa in sem nuam le na khaksat nawn hethet lo ding. Tun, tuni takah i hun teng khempeuh bang pen online panna leitung bupin a en thei hi ziau. A haksa loh dan en thei hi ziau. Tua pen hih lai musa ei i ZAC te i nasepna khat bek hi pan lai. Tua ahih manin ah leitung pen tua bangin ah khangto mahmah ta ahih manin ah, online pana a na ngaite in zong limtak mah in ah ngai in ah, hun ei a pen hun sawt i zang nuam zaw kizang thei lo. Khualgam la ciah ding vive manin ah hun sawt i zang nuam kizang thei lo manin ah, hun tomcik sung tengin ah cingtom kimtak mah in ah Topa thu nungtate kikum khawm ding hi hang. In ah tuni tak pen mate, den a Sia Muanpi in ah mate a cih dan in ah, khuapawi teng tawh, bang teng tawh, buaina teng tawh, project tha zang ding ka cih pen hong lem lo ahih manin ah, Sia Thu Mung in ah tangvalte tawh whiteboard hong tuah pong sin ua, whiteboard khat tawh kipan pong ding ni. Tuni tak a kitel zaw deuh hiam in ah whiteboard khat kui pong ni in ah. Zan ni-a i gen pen Daniel Lai Siangtho sunga mailama thupiang ding pen Topan a genkholh pen ka bah ta mai sungah pen bel a ni a kha a kum a mimal tawh a khong a khia in ah tangtung to sitset mawk hi, cih pen zan ni-a i gen ahi. Daniel khit tak ciangin ah Topa Jesu hong suak in ah Lai Siangtho hong kiat to, hong kiat to in ah Paul uh bekbek in zong pen Lai Siangtho bu 13 bang hong at in ah, hong at to in ah, a tawpna penpen ah tu laitaka i tawi Lai Siangtho sungah Mangmuhna, Pasian in ah hun nununga a mite adingin ah hih Mangmuhna Lai Siangtho om lo in ah Pasian thu um mite pen dawimangpa in nakpi takin khem zo kha thei ding hi cih pen Topan tel ahih manin Mangmuhna Lai Siangtho pen a loh theih loh in ah piak dingin Topa in hong gel a. Tua Mangmuhna Lai Siangtho sungah zan ni-a i gen mah bangin ah Daniel sungah a kigen teng pen Mangmuhna sungah khatvei hong lakto kik ahi ve. In ah zan ni-a i gen tawmcik gen kik in ah tua tawh thop, tua tawh dap in ah tuni tak i hun zangto ni in ah. A photphot in ah den a i Lai Siangtho simna, Chairman pang Lai Siangtho simna, Topa Jesu kammal, Lungdamna Mate Lai Siangtho a lian 16 a neu 18. Nang Kefa suangneu a cihna. Kefa. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a. Kefa cih pen Greek pau hi in ah, Lai Siangtho siamte in ah Kefa cih pen Mangpau in ah stone ci. Stone cih pen, stone cih le rock cih kibang lo hi ve. Rock cih tak ciangah suanggol pipite pen rock. In ah nang suangneu a cihna Kefa in ah hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a cih tak ciangah Topa in ah ama pumpi tungtawn a pawlpi kilam ding. Tua ahih manin ah Korintu masa lian 12 sungah pawlpi kilam dan na na gen in ah, Jesu, note pen Pasian pawlpi, Jesu pumpi tungah a kiphut pawlpi na hi uh a, pawlkhatte pen mittang hi in, pawlkhatte pen bil hi in, pawlkhatte pen kam hi in, pawlkhatte pen khut hi in, pawlkhatte pen khe hi in. A pumpi pen i Topa Jesu hi ci-in ah a gen mah bangin ah hih lai mun santakah suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a cih pen Topa Jesu in amah le amah kigen hi a. Tua pawlpi pen kuamah in sim zo lo ding a, zo zo lo, hell kongkhakte in zong pen tua pawlpi pen sim zo lo ding hi ci. In tua pawlpi pen ko pawl, ko pawl, ko pawl, Jesu pawl, pawlpi, ko pawl a man pen ci-in ah, tuhun takte bel dawimangpa bel pil mahmah ta in ah, nidang a denomination lungsim a kinei mahmah hi in ah, a kinei mahmah in eite dim khuapi sung bang a pen bel, 1970 kim pawl bang pen bel pawl lungsim kinak neih pha mahmah in ah, pawl a kibat kei a le pen bel tanu dingah zong kiman lo hi zen ahi. Tanu haitawi dingah zong kiman lo, bangkua thal loh dingah zong kiman lo. Ki-inn lamtan lian, gamluah ding nangawn pawlpi a kibat kei leh kipia lo zah dongah pawl lungsim kinei. Tuhun takte bel tua pawl lungsim kinei lo khol kei tawh kibang ta in ah. In ah pawl lungsim kinei mahmah in ah, ei pawlpi a man pen dingin kituat in ah, a tuamtuam in ah ki-in ah, Jesu pawlpi, a nungzui pawlpi, Jesu phuh pawlpi, a tuamtuam pawlpi tampi tak. Ahih leh ute naute, tuni in ah Pasian phuh pawlpi man penpen bang hi ding hiam cih pen, pawlkhatte in ah a denomination dan in ah tua dan khatin a tuam in om kenteh. Lai Siangtho siamte in ah visible church le invisible church ci-in ah church nam nih om hi ci-in ah gen uh a. Ahi zongin ah ute naute, tuni in ah tuate bel tam telkheh man kei ni in ah. Pawlpi in gupna hong pia hiam cih dotna pen, pawlpi in gupna hong pia lo hi cih dawnna pen, a man penpen le a san nop penpen, a za mi khempeuh in zong a san theih a dot, a dawnna ahi hi. Pawlpi in gupna hong pia hiam cih dotna pen, pawlpi in gupna hong pia lo hi cih pen a man penpen, Lai Siangtho tawh kituak penpen dawnna ahi hi. A za mi khempeuh a san theih pen dawnna ahi hi. Zong a man mah ahi hi. Pawlpi in gupna hong pia lo hi. Ahi zongin gupna hong pia pen Topa Jesu hi a, Jesu in bang tungtawn pana hong pia hiam cih tak ciang, i upna tungtawn pana hong pia ahi ve. Ka veng gen lai ning. Gupna hong pia pen i Topa Jesu bek hi a, i pawlpite in gupna hong pia lo a. Tua Topa Jesu in bang tungtawn a hong pia hiam cih, upna tungtawn a hong pia ahi ve. Upna tungtawn a hong pia ahih tak ciangin ah, I upna peuhpeuh pen i zuihna hi a, i zuihna munmun pen i tunna hi ci-in ah khatvei takin i gen hi. Zuihna kibang lopi in ah tunna kibang ngei lo ding hi. Mate, limtak mah in ah kei zong ka pil ka theihna teng sal liang mah hong gen ding in ah, no zong limtak mah na ngai ding, ngaihsun teta ding a, tuhun pen leitung bup in zong a na en hi mawk ahih ciangin, hih ZAC te pen thudawm, thuneu dek nawn. Ei innte hi mawk hi. Leitung bup crusade bawl. Zuihna kibang lo pen tunna kibang ngei lo ding hi cih pen nang zong sang thei ding hi teh. Zuihna kibang lopi pen tunna kibang thei lo ding hi. Tunna a kibat nadingin zuihna a kibat kul hi. Zuihna a kibat nadingin upna a kibat kul hi. Upna kibang lo zong zuihna kibang thei ngei lo hi. Bang hang zuihna kibang lo hiam cih leh upna kibang lo hi. Tua manin ah zuihna kibang lo pen tunna kibang thei lo, upna kibang lo pen zuihna kibang thei lo. Tua ahih teh ute naute, tuni in ah limtakin ah Topa kammal ah pai ni in ah. Zan ni-a i gen Babylon pana a kisim toto gam lina ahi Rome, Roma gam panin ah Pasian lang hong pang ding pen hong piangkhia ding hi cih pen Pasian in Daniel tungah sapi lina a lu tungah ki 10 nei tawh na lak a, tua kite pen en laitak a ki thum teng pulhkhia in ah tua ki thum munah kineu khat hong po a, tua kineu in kiphatsakna kam nei in ah a mitte phe laplap mawk a, Pasian lang panin thu gen in ah Pasian mite galin do in ah Pasian mite that hi ci-in zan ni i gen ahi. Tua pen Roma gam, gam 10 ah a kitamkhia, gam thum tanga hong dim gam khat hi ding hi cih pen Lai Siangtho in ci ahih manin hih bang dana thugenna pen thuman thutak ahi hi. Tangthu sungah i sim tak ciang Roma gam, gam 10 kitapna sungah Ostrogoth tawh, Vandal tawh, Heruli tawh, hih gam thum teng i mu nawn kei a, hih gam thum teng in a nekkhawm bawlna tawh, Sabbath tanna tawh, tuiphumna tawh, Roma kumpi, Roman kumpi biakna makaite tawh upna sanna a kibat loh takteh, upna sanna kibang lo cih tak ciang ah, amau Roma, Roman biaknate in ah tui theh sauhsauh mawk in ah, ko tui theh sauhsauh ut kei ung. Pawlpi bel gen kei ni in ah, 80 le cih kim kawngkawl khat ah Tedim ah pawlpi khat hong om ahi. Baptai ci in ah, tua pawlpi baptai ci in ah, a pawlpi mite haipi khat sungah tui koih in ah, a mekawk tawh tui kawt sang tal ah diuh ci in ah, singlamteh suai diuh, baptai khin ta. Baptai a tuamtuam a ki, baptai cih pen a tuamtuam a kikhia in ah, baptai cih pen lan nuai a lutna zong hi ci in ah tuamtuam a kikhia in ah, mate. Tua ahih manin ah Kawl Lai Siangtho Sia Judah Tan i bata piannate ah, a diakdiakin a Lai Siangtho thakte ah, a nuai lam pen, a nuai nung, a Lai Siangtho ahi lo, a nuai ah ki-at ciuciau khat, kammal khat na koih den kei. Baptize nih a deih pek a, zi nih chim phit di. Judah Tan in ah, baptai cih pen tui sungah kiphumna ngiat hi. I pum i tang a vekpi a kipapsuk a kiphumna hi. Tua hi napi in ah tui theh sauhsauh ta. Ko tua tui theh sauhsauh lungkim zo kei ung, Lai Siangtho sungah tui phum tektek mah ci hi. Jordan gun sungah Johan in ah Topa Jesu tui phum hi ci hi a cih tak ciang, ei upna kibang lo. Nidang in ah i kumpite in ah ei hong bawlsia napi in tun hamphatna tampi tak hong pia a, i biakinnte hong lamsak a, i kumpi thakte in ah ei zahtak a maipha hong pia, kumpite cihna mang ding cih sang sik a no, kumpite thu nial ding a cih tawh hong om in ah, upna kibat loh tak ciang ah, tuiphumna tawh kisai in ah, upna tawh kibat loh tak ciang ah, kumpi nang sumai mang in ah, pawlkhatte in ah Sabbath ni mah ci tentan a, Sunday ni nipi a tanpih hamham nuam lote pen kumpi na beisak in ah, pawlkhatte in ah nekkhawm nek tak ciang a, hih lenggah tui pen Topa Jesu sisan keima nong phawk nadingun ci ahih manin ah, Jesu si taktak hi lo hi, amah phawk nading ahi a cih tak ciang ah, ei upna kibang kei ci in ah, Roma biakna makaite tawh upna kibat loh manin ah, hih Vandal tawh, Ostrogoth tawh, Heruli tawh, gam thum teng hong nuai mang in ah, tua mun santah gam khata hong ding Vatican cih pen ka bahta mai-a sel theih loh, ka bahta mai-a om. Tua Vatican pen gamno khat hi inah, Italy gam sungah om hi inah, khuapi khat sungah om hi inah, tua khuapi khat sungah om pen Vatican i lut ding takte passport zong kisam. Zanin i gen ve le mah tua. Ta na mat bang a gam a gam ang koih. Sum zong a tua mah nei, lan zong a tua mah nei. Tua manin tua lai mun santaka makaipipa, tu laitaka Pope Francis bang pen tuzing mahmah taden a sim kha leuleu kai ve. A si le paitai tengah, UAE tengah vak in. Tua laitaka Tamada Trump tun zani mahmah Donald Trump pen Myauk Korea gawngsawngpipa tawh khut kilen khawm inah, Trump in bang ci hiam cih leh, tuma America kiteel inah, America tenah Donald Trump Tamada in teel kha lo hi zenzen leh, tu laitakinah America inah Myauk Korea sima thauvui thautang tawh galpi galta tampi tak, nuntakna tampi tak a si ding hi napi in, America ten kei Tamada hong teel manah tu inah Myauk Korea tawh khut kilen hi. Tuni taka i gen ding pen tua Vatican le USA. Hih pen Lai Siangtho sungah om sitset mawk. AD 312 kuma Constantine kumpi hong suak ci ni. A zatlante tampi tak gen leng i gen i deihna tung man kei kha leng. Constantine pen hih i tunga i tungsun ni lengtong pauno pau leng, sona vingveng, sona vingveng, i tungsun ni sona vingveng ci, i tunga ni a bia ahi ve. Ka neu lai ua, neu kiukeu lai, America te khapi tung kah mah popular kei tak cianga, tun Tahan ah ka ni ta hi Ko Thawng Pu a ci. Thu khelkhel thei ina, thu dong kidong ina. Khapi tunga kah zo kua ci, America ci. Tua le ni tunga kah zo kua ci, kuan man thei. Thei lo maw ci. Thei lo maw ci. Ken thei ci. Ni tunga a kah zo vom ci. Kua ci. Gang ci. Tua ni ahi lo, i tunga ni pen. Sona ving in. Hih ni bia hi ina, ni a biak pen amau, hih tu laitaka i calendar zong pen Roma teng ong phuan mah ahi ve, Roma te ong bawl mah, ong phuan cikin ong bawl mah ahi ve. Lai Siangtho tawh kituak kilehbulh zong hi tuan lo ve. Roma te ong bawl mah ahi ve. Tua lai mun santaka amau pen a Pasian biak ni ding uh pen nipi kal khat sungah ni sagih ni pen Pasian Lai Siangtho sungah a geldan amau pen nipi kal khat sungah ni masa bel ni pen nipi kal khat in ni nunung pen pen a koih. Tua pen amau Pasian a biak ni. Lam khat paninah nipi kal khata ni masa bel ni ni inah pen amau Pasian a biak ni inah Sunday ni pen tunga ni, Sunday, sun worship i cih, sun worship i cih ni biakna pen ni a kici bia a kisikhu pen hih i tunga nipi velval a biate kiang pana hong pai hi ei. Tua pen koi pana a kingem ci, hiah Baal pasian, Elijah te hun lai peka Baal pasian te kiang pana hong pai toto veve. Zani a i gen Babylon te hun lai a ni biakna mah, emperor bupin tua biakna mah bia. Medo Persia te takte biakna kilaih tuan lo. Greek te hun takte biakna kilaih tuan lo. Roma te hun takte biakna kilaih tuan lo. Leitung bupin hih i tunga nipi velval biakna mah pen milim biakna nam khat mahmah te hih i tunga ni biakna le milim biaknate pen a kizawitawn a kibangto hi khinna cihte, a muidai thunna, a muidai thawngna cihte khawng, Pasian tau cih khawng, Pasian bek nei lo na nusia nei cihte khawngte pen hih ni biakna vive pana milim biakna pana hong pai vive. Tua hi tak cianga hih ni biakna a bia Constantine inah piangthak kei lopi inah Khristian hong suak inah AD kum bangzah kum ai ta? 312 kum inah Khristian hong suak hi. Khristian hong suah tak ciang inah ama i nipi a biakna lui-a, a pawl lui-a nipi pen hong khia nuam lo in ah, hong nusia nuam lo in ah, tapidawte nipi ni dingin hong deih ahih manin ah, mipil tampi takte in ah kumpipa i lungsim tuah nadingin theologian-te in ah hong sem, hong sem uh a, bang tawh kibangsa ka hiam cih leh, tuhun bel leitung Kawlgam zong suahtak namta in mate. Zania YouTube pana sapi hawlpiabuai khawng tuamtuam ngai kai ve. Lentai nuan in ah, o cho hi vai gen in ah, nidangin bel gen ngam kei, tun bel gen ngam lel tai nga cih dan a, tun zong gen lel leng. Galkap kumpi, i Kawlgam a galkap kumpi hong khan tak ciang, U Than Swe hun tak ciang a, bangteng zate a ci nuam hi ding hiam thei lo. Cia a mipilte dangte in ah pen bel, na gam Kawlgam sung khempeuh, mun awkna khempeuh vekpi in ah ciatsu pen suan leng pen bel, bang cia amau khua khat pen a ciatsu sai, su ci, ciah ci bang khat a tua dan a zate a cina dan khat ahi ve. Tua tak ciang a U Than Swe in tua pen deih ding hi cih pen a theih tak ciang, Biden tamate in ah deih taka tuat in ah gam sung teng khempeuh ciatsu sai leng pen bel, daw sung kah zo lo ding hi ci amau zate a ci. Tua bang dan mah a, Constantine i deih a zongte in ah, bang le bang le, ei tun Christian hi ta hang a, a piangthak kei lo a lai, Christian hong suak tam mahmah i ciang, ei Christian hi ta hang a, i Lai Siangtho sung i sim tak ciang ah, aw Piancil a lian 1, a neu 2 sungah Pasian in khuavak piangsak a, tua ni ni masa ci ahih manin ah, ni sagih lakah ni kipat ni Sunday ni pen khuavak, Pasian khuavak a bawl ni ahih manin ah hoih hi. Tua ahih manin ah hoih mahmah hi, khuavak a piansak ni hoih mahmah hi. Ei, hi ta Topa Jesu in zong a ci ve le Mate sungah, note in leitung khuavak na hi uh hi. Ci ahih manin ah leitung khuavak hong hi toto na. Tua khit tak ciang a Pa, Ta, Kha Siangtho thum gawm, to thum Pasian, tua ahih manin ah khuavak, Pasian khuavak lam, limlahna in ah ci in ah, khuai mei hong vak khawng, tua pan a tawmtawm hong paipih, hong paipih in ah. Tua khit tak ciang ah Topa Jesu sihna pan a a thawhkik ni zong Sunday ni mah hi mawk ahih tak ciang ah, tua ahih manin ah ei thu um mite adingin ah, Judah mi ahi lo thu um mite adingin ah Nipi ni pen Sunday ni Topa in kilawmsa hi. A cih tak ciang kumpipa in mitphe khapkhap a, a la sa ahi mah zen ve le, a la ka thei lo, ahi taktak mah zen ve le ci-in ah, tua tengah hong thukim kei tak ciangun ah, hong thukim kei tak ciangun ah, 321 kum, March kha ni 7 ni tak ciangin ah, kuamah kamtam om thei nawn lo. Tapidawte Nipi ni dingin ah Sunday ni ciamteh ding ve ngeu ci-in ah seal tum in ah, gam sung, empire sung teng khempeuh ci ngia hi ve. Tua tak ciangah mipi bel hong thukim thei nawn, hong thukim thei tak lo ahih tak ciangah, tua zawh kum 4 a sawt takteh 215 ah, koi lai mun san tak ka hiam, May kha 20 ni. I mitkha a luai ding a, tua sangsia dan khat a hong hih zaza pong kai maw, tawmcik man ciapteh thei zawk deuh kha. Nicaea Council ah Pasian thukham sawmte mahmah khel hong sawm in ah, tua lai mun san Sabbath ni zong pen bel khel hong sawm in ah, tua kum mah July kha 25 ni, tua kum mah July kha 25 ni in ah, mikim thukim a phun ciakciak a kamtam tuam om lo theihna ding ah, kumpi panin ah thohpian cingngiat chet tawh, kumpi i thuneihna tawh thohpian cingngiat chet tawh, Sunday ni pen Khristiante i Nipi ni ding ci ni ci-in ah hong kipsak uh hi. Tua ahih manin ah project PowerPoint ah a na khat hi leng a data ka puak hi in ah, Tuiphum sungah Doctor T, a min bang hiam tel vat keng, Baptist Manual a suaipa, 1893 kum hi cing, New York Baptist Manual Conference mai-ah bang ci hiam cih leh, Sabbath nipi pan ah Sunday nipi ah a kilaih pen Lai Siangtho tungtawn, Lai Siangtho pana, Lai Siangtho hanga kilaih hi lo in ah, mipi thuneihna le pawlpi masa Catholic pawlpite thuneihna tawh a kilaih hi. A theite in tua bangin ci a, tua banga a kicih takteh sanggam Catholic pawlpite zong gualzo, vang nei kisa uh hi. Khatvei ni a ka gen hi a, U Cin Pute khua ah, Vangteh ah, 2000 kum mah hi ci ngel ngam. Hih bang dana crusade bawl in ah, tua subject-te mah ka gen zaza leh, a zingtak cianga hausapa in hong sam. Hausapa in hong sam in ah, sia aw, hih dan lai hong tung mawk in ah, pawlpi khat le khat kisawlkahna dan, pawlpi khat le kikona kidaisakna dan ci ahih manin ah, na thugen na khawl theihna in hih dan lai hong tung ei sia, ci-in ah, tua tak cianga, aw hi maw ci-in ah, kikumkum in ah, a laibute hih bang sunga, amau laibu hih bang sunga a om pen ken ka sim hi a, amau gen hih bangte pen ken ka gen hi a, hausapa, ka behlap zong om tuan lo in ah, ka khiap zong om tuan, amau gen teng ka gen hi. Leitung bup ah, Sunday is our mark of authority. The church is about the Bible. Pawl, Lai Siangtho tungah pawlpi om. Pawlpi in Lai Siangtho pen a deih bangbang khel theihna nei. Church in tua authority nei hi ci pen amau um. Ahih tak cianga Sunday is our mark of authority. Tua cih pen ei a gen sia lo in a man gen hi ve. Hi lo hiam a tua. Tua ahih tak cianga a theite zong heh lo. Theite zong heh lo. 98 kum hiam khat, Santaih ah, hih bang dana thu gen a, thu ka gen uh tak cianga, sanggam Catholic pawlpite mah hong lungkim le tua tak ciang a, a phungzite tawh kimu in a, phungzite in bel, aw, ahi vive a gen uh hi e ci lel in a. Ahi vive a gen uh hi e ci. Amau pen bel, kei bang bel, Catholic pawlpite bang pen bel, leitung ci le sa tawh a zahtak huai penpen a ka tuat hi. A thuneu penpen, amau phungzi sen ciang suah ding ci zong pen thu baih hi lo hi. Thu baih dek lo hi. Catholic pawlpi pan na mate sang kahkah ding a, phungzi bishop ciang suah ding pen a maimai tawh ei pawl dang pawl pawh a tuiphum AG Seven Day pawl pawl bel mate lai khawng pialpial deuh mu phat pian zaza pong leng ordination khawng kingah to zangzang hi na. Amau va tua dan hi dek lo. Bishop sen ciang ngah nading pen bishop piak ding ahih tak ciangin numei hoih mahmah, a limci mahmah, ang kiukeute khawng tawh khualzin sak in ah, lamkal ah mawtaw kisiasak ngingei cih khawng a vat uh hi ve. Tua tak ciangin limtak a muanhuai mah e a cih tak ciang bishop a pia pan uh hi zen ahi ve. Ei a dan a a pil mawkmawkte a pia uh hi dek lo. Gamtatna mahmah tawh a zahtak huaite ciang a pia uh hi ve. Tua mah banga amau a phungzi sente sen ciang zong pen a pau a ha mahmah uh zong pen zianci hi ngiat ngiat in a mate zianci mahmah hi ve. Ka gen nop in leitung mitmuh tawh leitung ci le sa tawh pen bel gensiat nading le nevet nading malkhat zong om lo hi. Manpha lua in ah zahtak huai lua hi. Tua pen leitung ci le sa ding maw? Tua pen hih lai mun santakah AD 330 tak ciangin ah mi kim phunphun ahih ciangin ah Vatican pen leitung bup biakna bup phualpi zumpi dingin hong ciamteh uh hi. Tua ding pen Mangmuhna a lian 2 a neu 13 in ah na na genkhol in ah AD 330, Mangmuhna kiat pen AD 96, 94 cih kim pawl hi tua kai ve. Tua ma kum 200 val lai-a, hih a kigen ma kum 200 val lai-a, Mangmuhna a lian 2 a neu 13 sungah Topa in ah Johan tungtawn pan ah eite theih ding lai hong khak a, pawlpi aw ci, pawlpi cih takte thu um mite gupna ngah ding a, Pasian thuman thutak a bel gup thu um mite pawlpi aw, dawi tokhum tungah om na hih lam kitel in. Dawimangpa in na pulpit ah tokhum koih hi mawk lo hiam ci-in ah Mangmuhna a lian 2 a neu 13 ah a gen hun laitak lian ahi. Mangmuhna a lian 13 a neu 2 in ah vanglian mahmah in ah Vang nei mahmah, thupi mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh gulpi ahi dawimangpa Satan in ah a tahna pia dinga vang pia in a tokhum le a vangliatnate pia ding hi, a cih mah bangin ah AD 364 tak ciangin ah Sunday nipi pen khatvei hong kipsak pha leuleu uh hi. AD 431 tak ciangin ah Sunday bek zong hi lo in ah milim mai-a kun a biak theih nading, Pasian thukham 10 sungah nambat nihna pen milim mai-a kunin bia ken cih pen phiat, a vekpi-a phiat kiuhkiuh. Pasian thukham 10 sungah nambat nihna pen milim mai-a bia ken a cih pen phiat lakhia hiuhiau. Pasian thukham 10 sungah nambat lina pen Sabbath ni pen Sunday tawh laih. Nambat lina pen laih, nambat nihnate phiat. Tua tak ciang Pasian thukham pen kua bek hong phai ciang a nunung penpen a kua pen 2000 hong suah in ah hong laih. Mate, Pasian thukham 10 pen nambat nihna pen phiat kiuhkeuh, nambat lina pen laih, nambat kuana pen 2000 suah in ah Pasian thukham 10 ah. Tua manin ah nikum 2016 Seattle ah ka pai leh home cell khat om in ah, ei mi teng ka home cell khat in ah, home cell, ei mi teng home cell leh tak ciang pawl tuamtuam pan hi in ah, ei mi phaitu lam pan a pawlkhat teng pai in ah, naupangte kam lot ngah, Lai Siangtho lot ngah hong ci in ah, amau pen Catholic pawlpi pan hi in ah, ahih tak ciang Pasian thukham 10 naupangte in hong ci keuhkeuh. Keimah lo ngal Pasian dang nei kei in, ka min zahtak in, Nipi ni in keimah hong bia in, na nu le pa zahtak in ci in ah, milim na bia ken cih pen om lo. Sabbath ni pen Nipi ni ci ziau. Tua zong ei pau tawh ci eite phamawh kei lel ci mai ni mate. A ni laih ahi ve. A ni laih. Sani ni pan a Taninganwe ni mate. Saturday pan Sunday nipi ah, Saturday nipi pan Sunday nipi ah laih. Tua in ah 431 tak ciang Ephet khua ah council pi sam in ah tua lai mun san tak ah milim biak theih nading. Tua khit tak ciang ah 440 tak ciangin ah pawlpi min dingin ah, Tapidaw pawlpi min dingin ah Roman ci in ah gam mah ciamteh, Roman Catholic cih teh Universal Mission, Roman Catholic Mission, RC pawlpi ci in ah a min, hih kum in ah a min hong vuah hi. Roman gam pan hong kipankhia Catholic Universal pite i hih thuhilhna cihna dan maw. In ah tua pen 440 tak ciang Leo khatna pa hun laitak hi. Leo khatna pa hun laitak hi. AD 538 tak ciangin ah Emperor Justinian hun tak ciangin ah Sabbath nipi nei nuam teitei a, Sunday nipi a nei nuam lo kaltang tentante kumpi thunial ci in ah hih kum a kipan pen thah theih nading Edict of Milan ci in ah, Milan panin ah thupian ci ngiat ciat that thei ding. Sunday a tang nuam lo khat pen a kithah leh bangmah mawhsak nading om lo. Bangmah taya upadi suai theih nading om lo. Bang hang na hih pa that, amah Sunday ni a nipi tang nuam lo, Sabbath ni a nipi tang ahih man a cih leh, aw, tua hi leh bangmah zi kizu thei ken ci. Taya khong zong bangmah zi kizu thei lo. Tua dinga Milan pana thupian ci ngiat ciat na ni. Tua pen 538 pan. Tua kong gen bilbial teng pen kineu ahi ki thum pulhkhia a, tua ki thum tanga hong dingto Ostrogoth tawh, Heruli te, Vandal tawh, hih gam thum teng tanga gamno khata hong dingto Vatican i nasepna ahi ve. Leitung bup mai-a thugen i tak cianga i zuau kigen thei lo, i ummawh zong gen huai lo. Pasian thuman thutakin, ute naute, tuni-ah hih dana thugen pen ka cihcih lo a, kuan ngai ding kithei lo hi ta hi ve. Sawmsang sanga a zah 50 pil Lai Siangtho Bible scholar te na ngai ding. Ai pen teng ngai ding. Kipilsak man, kipilsak lo man, Lai Siangtho thuman thutak i gen nopna hi, ute naute. Tua ahih maninah hih teng khempeuh pen Mangmuhna sungah na na gento sawn inah, Mangmuhna pen a lamdan dan pen, Mangmuhna a mupa John pen nungzuite lakah a nau pen hi inah, It zaw hang a kici hi na. Nau pen in ah zong kum tam nungta pen a dang teng pen AD 60, 70 kim pawl ah Roma kumpite i ngawngtan vive tawh a natsi na hi uh in ah. In ah Johan pen Roma kumpite in ah Topa Jesu thu gen in ah i kei tak ciangah a hehsuak in ah thakhat thu a kam khat bekbek dawn le zong pen bel a mit gau kei la cilphuan kai kei a gek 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 cia thaltuk pah ding a gu haipi khat. Na thugengenna zong na dangtakin cin ho sia cin ah, phiawzi cin ah, tha piak le lawm in dangkeu kituak ngei mai cin ah Johan in ah dawn kitkit, dawn kitkit in ah. Ai bang a le lim sia le 100 plus maw le cin ah. A man phiawzi dawn a dawn lel in ah gilvah ei cin ah. Cia thugen zom mawk, pau balhbalh mawk, tuk mahmah lo. A tua tak cia lawmte cing thei lo, gu pe le la si thei lo. Ahi dan a si thei lo ai le cin ah. Siamah Niangte pawl dan a a sengcaw in a cawn hi. Sengcaw pen hia hun paka kipan dan ahi. Sikbel gol pha mahmah, suat sathau gol tampi tak sungin a tawi 20 le tawi 3 bang hi ding a ve, cikal 25 tawh. A nuai-ah sathau e meicin a sasak nuam in tua tengah Johan pen a puan teng suahsak in a khut le hen in a tak ciangah buti caw kicaw tak ciangah sathau suak khesul. Ka neu lai uh ah ka ve sakol lamah ka lawm Kham Suan tun leng khin ta mate kong pai masa kam. Kham Suan in ah meh a kikan takte sathau a tam le a tam lo pen a gina kithei. Bangci gin hiam ci. Gawpilum khong an kam khong kang dinah i veng tawh kang dinah sua cia hong puak zeza le bel sathau tam lo cihna hi ci. Hong puak sesa sua cihna veng teng mah za zeizai kena sathau tam lo. Sathau tam mahmah le pen bel tua dana gawpilum khong mawk kha tak cia i khah tak cia sua cihna puak liahlian tua pen sathau tam hi ci. Johan zong sathau sik belpi sung tua dana a pawl liahliah dingah a khiat suk le lawmpa pawl liahliah lo maw. Mang dia kei tong khia a koi cian na deih dan ua le a sa lai hi lo bang le nuam kei si le ci kei pawl pawl si thei lo ci pak ni. Tua tak ciangah amah le amah an ngawl lela a si dingah Patmos ah kikoih. Patmos tuikulh pen tua hun laitakinah singkung a kici om ve lo inah khuk tantan a pha lingbawk mun khatkhat bek a om. Suang teplak bekbek hinah lopa zong om lo. Tuikulhpi khat a dung tai 10 a vai tai 6 a zai. A laizang a mual a sang penpen mual pen Seng El lai kicin tu hun takte bel biakinn khawng bel om hih tuak kai ve pen le seihkan minthang khat zong hih tuak inah. A Johan i thungkial a pen tua dan hi lo inah tua mual neu tung khat om hinah tua lai munsa Johan pen amah le amah a si lel dinga a tua tua hi ve. Bangzah taka tua tuikulh pen keugaw hiam ceh bilpi khat khah leng kal khat nungta lo ding. Bilpi khat nangawn a nek dia mu lo ding zah dong. Tua lai mun sungah Johan pen thongkia koih mawk uh. A koih tak ciangah lawmpa Pasian in koici vak hi ding hiam? Lawmpa vak lihlih lel inah nakpitakin ka lungdam theihna Topa hang bek hi nuam lua ing cia. Amah la sasa lel inah Topa hoi hi, Topa lian hi ci lel inah la sasa lel inah Topan vakvak inah tua tak cia van tua hun nunungah tua i gen ding teng khempeuh pen Topan khat khit khat vision tawh na lak ziahziah, na lak ziahziah. Topan a lah ziahziah khit tak cia a lungsim sungah ciamteh khin sitset ta. Ahi zong tua tak a lai-at nading laikung laidal khat zong om lo hi tak cia a lai-at thei om lo ve. A lungsim sungah Topan ciamteh sak mang. Tak ciangah a tua teng leh AD 96 kum September kha 18 ni. Lai sang kai lo lite at at nawn dah ni mataw laivuanna long pai ding lei khol kei na. AD 96 September kha 18 ni tak ciangah Stephanas a kici pa inah Dominion ong that. Ong that inah kumpi nava ong kahto. Kumpi nava ong kahto ta kumpi nava inah Gezatha a kici kumpi laibu ciaptehnate ong simsim, ong simsim tak ciangah Johan pen khantawna thongkia amah le amah si dinga khantawna thongkia Patmos a degree kichiah cih pen thei. A bang pohmah tawh tua degree kichiah hiam? A pohmah om lo. Bang peuhmah, bata i sawka mu maw, bayan pongkan mu maw, bang guta maw, mithat maw, a peuhmah mahmah om lo, a degree bel om bilbel. Tua teng ahih tak ciang ahi pen hi kei ve aw, hih bang thukhen om kei. Galkap teng a sawn a, bang le bang le tua zaw hang kici. A nungta lai hiam va en dih un a cih leh tembaw tawh paipai in a ve lel. Lawmpa samkang thiutheu in a, muhmul kiatna khawng nam sam lo deh ciam uh. Muhmul kang thiutheu lawmpa pen na vak khikhi lel mawk. A kuan zaw, a sun a zaw, ni sa mahmah, zan ciang le khua vot mahmah, bang nei ding hiam? Kumpipa nang pen ei pau in a lotnging cianta khuan hong pia hi, ci-in a galkapten la in a tua lai mun santak pan a kumpipan suahtakna pia in a Ephet khua pawlpi kem in om a, AD 98 hi inteh ci Lai Siangtho siamte in a um a, Mangmuhna Lai Siangtho at pen AD 98 hi kha ding hi ci-in a. In a tua a at Pasian in a tuni a i zak ding thute deih ahih manin a Johan pen meikhu amtet bangin a tettet. Tua ahih manin a Mangmuhna a lian 1 a neu 3 sungah Mangmuhna Lai Siangtho sungah ki-at thute pen a hun nai mahmah ta ahih manin a zakhate, a gente bek zong ci a, a zakhate mahmah mi hampha hi ci. Halleluiah. A zuite mi hampha zaw lai, bang hang ciah a hun nai mahmah ta hi ci. Mangmuhna a lian 22 a neu 7 ah zong a hun nai mahmah ta ahih manin hih Mangmuhna Lai Siangtho sung le Pasian Lai Siangtho sungah thu ki-atte pen a zuite mi hampha mahmah hi a, hih laibu sungah ki-atte pen a lakhiate, a behlapte zong samsiatna ngah ta hen ci-in a, amah mah in a thuk a Johan in a, a Lai Siangtho at tua tawh na khum mawk ahi ve. Tua ahih manin ute naute, tuni in a eite in a i gennop in a bang hiam cih leh, tun nai 10 sat dih ta, ka gennop taktak tun gen dih pan. Tua Mangmuhna in a Johan in a hong genna ah, den a kong gen, zan ni tuni te ah leitung CNN tadente a suak ziahziah Pope Francis khualzinna le Donald Trump i khualzinna. Donald Trump kumpi, America kumpi in kah kei lian le a vui a tang tawh American a vat mang deh ve Miau Korea. No kiphasak tak maw, lel lal, nuclear ka nei ka cih ciu teh no lel tak ci-in a, a vat a vat, a khiat a khiat in a, gial kiat bang a, a vui a tang tawh a zial maimang ziau deh ve. Tua manin a kei kumpi in hong kikahsak kei leh tuni in a hih lai mun sungah gal piang ding. Ahi zongin a ci-in a amaute tun khut kilen. Leitung mi khempeuh lamdang sa. Leitung mi khempeuh lamdang sa. Naingan i tamate lamdang sa, bata i tamate lamdang sa, leitung sipuai tamate lamdang sa. Sipuai siam mahmahte na naingan i en en a, tua tawh amau sipuai kuat a suih kei hi tak ciang, sipuai tamate in zong pen a khan man dah ding uh thei nawn lo, lamdang sa. Mi khempeuh lamdang sa. Tua tak ciang zaza huan ah mattan ten ding a Pope Francis pen hih a si a le paitai tengah, UAE naingan tengah hong zin mawk ta. Dawn cih taka dawn. Teng khat le a langte in a dawn in a thungetna thupha piakna dawh uh hi. Ei Kawlgam hong zin banga ka laisa Zangaw ciah ka san kuan a thuneu dek lo hi ve. Obama nih vei hong pai, kuan mang mang mat dek lo. Obama hong pai cih ciang naingan i tama teng bek in kuan mang mang mat dek lo. Pope Francis hong pai lian pen Naypyidaw lamdung teng khempeuh ah vinyl tawh signboard pipi, Mandalay khua sung, Zangkong khua sung te signboard pi, Kawlpi bangah welcome, Kawlpi hong pai kei lo ding pipi, welcome Pope Francis kici zen hi. Mun khempeuh ki welcome hi zen hi. Bang hangin a tua zah taka vang nei? Mangmuhna a lian 13 a neu 11 pan simsuk zelzel, a thu in gensuk zelzel lel ni na. Mangmuhpa Johan in a Daniel mangmuh bangmah Pasian ama tungah lak ahi ve. Sapi khat ama, Mangmuhna a lian 13 a neu 1 pan i sim tak ciangah lutang sagih nei, ki 10 nei in a, a kam pen humpelkai tawh kibang in a, a pumpi pen kamkei tawh kibang, a khutte pen vomkhe tawh kibang, tua sapi pen sap tuipi sung pan hong pusuak hi a cih pen Daniel tungah a lah teng khempeuh pen Johan tungah Topan lah khat a na na lak, tua pen a kibang cin, tua pen gensa cin in a sinsuk pah ni na. Tun Mangmuhna a lian 13 a neu 11 ah Johan in a Pasian, Johan tungah Pasian mangmuhna a piakna pen bel sapi khat pen lei sung pana phak sang pusuak mawk ci. A dangte pen tui sung pana pusuak, hih sapi pen lei sung pana hong pusuak. Tua sapi pen ithuai peuhmah ci, tuuno tawh kibang ci. A Lai Siangtho na sim un maw. Tuuno tawh kibang, ithuai peuhmah in ah tuuno tawh kibang in ah. Ahi zongin a paute gulpi bangin pau. Lai Siangtho pen a mal a mal a khiatna nei ding Topa'n hong piak sitset hi. A paukhiat pen gulpi bangin pau. Sapi dangte tawh kibang kei in tua tuuno banga leisung pan hong pusuak sapi in ah ki nih nei kiukeu se hi. Tua sapi pen gulpi in ah aana pia in ah vang pia in ah, tua leisung pan hong pusuak khia to tuuno bang sapi maw, gulpi in aana pia in vang a piak takteh vangliatna tampi tak nei a, vangliatna tampi tak a neih tak ciangin ah ama nungah lutang sagih lakah khat in liamma nakpi takin nei a, a damkik tua liamma, a damkik tua sapi pen leitung mi khempeuh in a zuih nadingin aana tawh sem hi. Limtakin na ngai la, a kitel ding khat bek gen lai ding in ah. Tua lutang sagih lakah khat in liamma nei a, a damkik hi a cih pen tawmcik tawh kikpak ni in ah. 1798 kum February kha 25, February kha 25 ni ah Pope Pius gukna pa, Pope Pius gukna pa pen Napoleon i galkap mang General Berthier in ah hong mankhia a, Pisa thungah khia a, Pisa thung pan ah Valence ah piangsak in ah, Valence thung pan in ah hong nusiat kum. Tua kum pen lutang khat in si dektak a liamma nei a cih pen tua a gen nuam ahi hi. Tua dan a, a huampi a kong gen tak ciang a pawlkhat ten zong complain nading zong tampi tak om in cin. Ahi zongin ah, a kitel zaw a thei nuamte kikumkum lai ni in ah. Ahi zongin ah tua liamma pen damkik hi ci in ah, a ni kum tak ciang a 1790 kum tak ciangin ah pen bel Mussolini teng khangto kik in ah, Pope hong teel kik in ah, Pope hong kinei kik tuni ciang dong. Tua pen leisung pan hong pusuak khia to sapi a cih pen in ah America etsakna hi. Upmawh gen mawk hi lo in ah, America i tangthu a kiatna simsim ah America pen silent seed ci-in ah Mangte in ah dai taka khaicing po America. 1440 kim pawl a Europe gam a Zawmakte i bawlsiatna nasa a Batai gawngsong mipil tampi takte in Mayflower tembaw tawh hong paikhia uh a, hong paikhiat tak ciangin ah America ah hong tung in ah October kha in ah hong tung uh a, tua lai mun santak ah America gam hong mukhia. Tua ahih manin America pen gam gal kisimna tawh a kila gam hi lo in ah, galtaina tawh hong muh tawm uh gam hi a, a gam phutte pen pilna, Pasian um piangthak vive ahih manin ah, a gam phuh pen, a constitution pen hoih mahmah in ah, a planning khawng uh pen America te thupit dan pen lamdang ka sak mahmah pen, ka khuapihte uh tam mahmah, a tam penpen a Gaimon bang pen khuano khat ahi ve. Ka khuapihte pen vial cian cin a, America te vial cian cin. Lamdang peuhmah hi ve. Tua dan a khuano khat pen mobile home te khat a kumpi in ah company ten a tuah hi tak a tung ziau in ah, tun ziau tak ciang a tua tunna nuai ah to suk in ah gas pipeline la om. Dailen buk khiat nading pipeline la om, tui pipeline la om. A gam teng khempeuh amau tua planning tawh limtak a chia sitset hi mawk ahi. A lamdang dan. A tuate gen ning sau luan cin. In ah America pen amau gam thupi e, mipil vive ahih manin ah, tua dan a a kiphut pawlpi ahih manin, a kiphut gam ahih manin ah, khauh, pil mahmah, khangto mahmah a, tua tawh hong hi, tawh hong hi tua pen Pathama Kabasit, First World War takte mite in a thei pan ahi ve. Tua khit tak ciang Second World War tak teng kithei zaw deuh lai. Tua khit tak teng leitung bup in pen Tamada Clinton hun tak ciang sipuai pen tet thak khat thuang khang tu na. Tu hun tak ciang ah America te leitung amah super power a khah khai ta ve America na. Super power a khai khai ta. Aman empire a ceh ceh hi ta. Bangzah taka ceh hiam cih America na. Bush hun lai na. Khat hong gen pak le nai nga zi thu bel hi le. Khat hong gen pak le. Tulaitaka a kilem piu yan in ah, dadu lennet ka tho uh hi. Lua su lai, tisi lai, piu, tisi den lennet tho uh ing cia. Leitung bup cinya. Nuclear lennet ka paisai uh cia. Leitung bup cinya. Awlmawh lo tu laitaka. Iraq in ah Saddam in ah pen bel lua su lai, piong lai, tisi den lennet, dadu lennet tho hi, nuclear lennet tho hi. Tho kei ung ci, tho mah uh te ci, tho kei ung ci. Naingan taka le na sisi te lutsak mu lo. A tawpna America mah veto tawh lut. Saddam pen mankhia, guayawksak, that. Tuni ciang dong a thautha khat zong mu nai lo America in. Bang hang hiam cih leh Saddam pen amau va ding, amau empire cheh nadinga nawngkaisa i tak ciang vat masa nuam phot hi maw. Pyongyang pen bel, North Korea pen bel awlmawh nai lo. A tun damdam a ong zawtzawt, ong zawtzawt ta hi. Pyongyang le Donald Trump ong kilettuai lian tak ciang a Sen kumpipa, a min bang e, Yang Chi Men thei khang e tua, i theih kei le, khia lo kei le leng. Laivuan nang pai ding lai lo le lai ciang. Sen kumpipa pen patau mahmah maw, sipuai hi. Tua ahih man ute naute i gen nop in ah, leisung pan a hong pusuak khia, Mangmuhna lian 13 neu 11 ah, leisung pan a hong pusuak khia sapi in ah America a gen nuam hi a. Tua America pen hih zah taka hong vangliat, hih zah taka leitung aana hong neih pen dawimangpa in ah hong panpih hi. Lai Siangtho in ci hi. Gulpi in amah panpih a aana pia hi ci hi. A tungin ah amau pen bel Vatican bang bang zah taka seihna hiam cih leh, Vatican bang zah taka seih, kua kumpi lai ding hiam tel lian kei, 1977 kim pawl ci-in ah, kua kumpi ding tel lian kei. Tua hun lai-a Vatican pan a George Washington phawkna Memorial Stone pi khat pen, mualsuangpi khat pen pahtawina tawh America te tawh tantaman yiya khen nuam ahih tak ciangin tua pen parcel thopi khat pen mualsuangpi khat puak. A puak tak ciang America te in ah Vatican pan a van peuhmah deih lo in Pacific tuipi tungah khia ci. Tuipi sungah khia. A gam uh tun lo. Tua zah taka tua hun lai-in a seihna napi in tun lawmta banga na semkhawm ta hi. Tua hih teng khempeuh pen ute naute, leitungah, leitung pen aana sian khat khut nuai-ah a tun ding pen na khempeuh in tuihual sep banga sep, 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 sep in ah, batai lamte le sipuai lamte le bang lamte, nai lamte te, leitung pen aana sian khat khut nuai tun nading pen leitung mite in tua pen kisepsep, kisepsep ta hi ve. Tua hi tak ciang tua dinga ki tak ciang a, batai lamah kuankuan bang Buddha mata hi ta le, Muslim hi ta le, bang hi ta le, leitung bup batai gawngsong dingin a pen bilbil a makai penpen Pope Francis sangah a muanhuai zaw om lo, tu laitak mi khempeuh kamah suak hiai mawk a. Leitung a nainganzi lamah pen bel a kimuang penpen bangbang hi ta le America, bangbang hi ta le America hi mawk ahi ve. America hi. Tua mah bang amau zong pen bel Mangten elder spirit ci-in ah, uzaw lungsim nei peuhmah in ah mate, uzaw lungsim nei mahmah in ah, eite khawng pen a phattuam nam kei lo pi dingpi pen refugee ci-in hong la la, hong la la, a nong vakvak lel in ah, hi lel ahi ve. I gen nop in ute naute, ei teng khempeuh in ah Lai Siangtho in hong gen khol dikdek a, leitung buppi i kancema ding, leitung buppi i mailam ding pen Lai Siangtho in hong gen khol loin om buang ding hiam? Mimal khat i mailam ding nong Pasian gel khol le, leitung mi hi zangzah i mailam ding le last destination, a tawpna penpen in Pasian gel loin om ding hiam? Tua a gel ding pen ute naute aw, Lai Siangtho sung bekbek ah a phi om hi. Lai Siangtho sung bekbek ah a phi om pen tuhun takte Daniel ka cih mah bang a, Lai Siangtho sung hi pian veve napi in ahi lo, hontang mah tawh hel gawp in ah, dandai pong pianna kha dispensation ta tuamtuam hi in ah, hi gawp in ah, hi leh kilawm ngeingai sak pong ahi ve. Ahi zongin ute naute, leitung bup tun i gen nop in ah, Vatican le USA pen hong kinai mahmah ta, tun khut kilen khawm ta nungah Obama hun lai bang pen limtaka khut kilen. Tuhun bek hi lo in ah, Tamada Clinton hun pek a kipan, Tamada Clinton hun pek a kipan hi in ah, Pope John Paul II hun lai pek hi in ah, tua hun lai in ah Time Magazine bangah bangci gawng siangtho hiam cih leh, amau tegel khut kikawi khawm in ah len ah, "The new world order is coming. Ready or not, worry or not." Leitung ki-ukna thak khat hong pai ding hi. Na um a na um kei zong, na kiging a na kiging, na deih a na deih kei zongin ah, leitung ki-ukna thak khat hong pai ding hi. Tua ahih manin ah hih lei biakna lamah Vatican in bata teng khempeuh, Muslim, Buddha bata, ei a pen gai, ei Tuiphum, AG, SDA te, EBC te maimai buai nai lo, ei a pen sensang mahmah, leitung bup biakna khempeuh. teng khempeuh hong teng cuan a, hong teng cuan ci a, hong teng tuan a, amau khut sungah hong lut nading, amau khut sung ahih nading hong hanciam ding uh a, tua pen hong gualzo lel ding uh a. Tua khit tak ciang leitung lamah, naingan i lamah, naingan i sudawng maw, sipuai sudawng, tabawi pahuan cian thingteng i sudawng maw, bang sudawng maw thei ka ngei. Ngingcian i sudawng maw, bang sudawng maw thei ka ngei. Leitungah mitmuh a nang nei thei ding pen America bek mah hong hi ding. America mah hong lian, hong lian, hong lian ding hi. America te i gam khawng pen a na siat dan pen bel, amau i state khat le khat pen ei Asia dan hi lel maw ka tuattuatte. Maw state khat le khat i pai tak ciangin vanleng tawh nai khat le lang nai nih mah kipai tangtang in a, dollar 300 400 mah kipia ngiatngiat ahi ve. Ei ahi taka Kuala Lumpur le Zangkong dan khoi mawk amau state khat pen. Tua ei Asia cia bangah phai amau gam khat pen. Tua tak ciangah amau pen hauh cih taka a hau, a gam a zina nak tam mahmah ahi zonga hia Kuwait te kiang pana lei lei pawt ci se nei. America te khawng i ngimna gelna, hun nunung a tawpna tak ciangah amau na khempeuh pen amau khut sung mah ah a tung lian ding amau a gel. Tua dinga zong pilna a pia om mawk ahih tak ciangah siamna pia mawk. Pasian in zong a kisam, Pasian in bangci dia, Pasian nasep dan pen gentehna bangin ah, Israel mite Egypt gamah a pai la lampi ah pen bel papi tanghial pen sa duh a kap ci zen ahi ve. Naupang moh duh a kap a zia khat om in ah, papi sa duh a kap ci. Lai Siangtho in papi tanghial sa duh a kap ngaungau. Tua tak ciang Topa in ah sa ne le uh hoih lo ding hi cih thei hi napi in Topa in deih ngen, deih uh ahih tak ciang ci sa pia veve. Pasian in tua dan a piak veve pawlkhat om thei. Tua ahih tak ciangah leitung hun man baih mengmeng nading le genkholhnate a tangtun nadingin ah America pen leitung super power ahih theih nadingin ah Pasian in aana a piak, pilna a piak tampi tak om lel ding hi. Ute naute, tua ahih manin ah leitung pen a mong pen ute naute aw, sau nawn net lo ding a, mate tawmcik bekin a sam hi taktakin ah. Leitung hun paiziate, naingan i sudawng, teipan sudawng, tua i et tak ciangah leitung pen a tawpna ah om taktak ta hi. Tabawa zong pen a ut a nuam a piang mawk ahi ve. A ut a nuam a piang gawp. 2015 lai bang pen i tak pana no nong thei ding ko, Kawlpi lam bang peuhmah pen bangci dia, ngeina tabawa dan hi lo ahi ve. Lei sung pana buantui hong phulkhia ziahziah. A tui pen a guah tama khang zong hi lo dan mawk ahi ve. Lamdang mahmah ahi ve. Thangmual dung teng, Thangmual pana guahzu, Thangmual dung pana a let hih Zangam ah a let teng, Meitei gun ah a let suk teng. Gentehna bangin ah ko gam bang an lang bang pen a langah Vialcian lui om in ah, tua Vialcian lui hi a gam ngai tawh pana deih taka khang suk in ah, tua Vialcian lui bekbek i ken Meitei gun a khan mahmah cia singkung lopa suangtum tampi tak taisuk in ah Meitei gun bang khaksuk zo ahi ve. Tua sa tak a lian. Ahi zongah a langkhat lamah ko gamah Gova lui ka cih uh pen a khan ngei ma khang len men khat zong cim se lo. Tua dan a piang mawk. A ut a nuam a piang. Nungah Hakha li cih Tuikhingzang, tua tengah crusade va bawl in ah, amah hong gen thanuam mahmah in ah, lamdang peuhmah ci. Lamdang zan kim tak ciangah a awt a awng ci veu, buantui khan ni tak ciang a kudan kho vu ci in ah, tua pen a buantui pen tua na awng in ah, buantui pen hong luang in ah, khang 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 mawk ci, buancim tui. A koi pana buancim tua zang pai, kuan man thei zo lo. Ka gen nop pen leitung i leitang mahmah zong pen bel a ut a nuamin piang gawpgawp ta hi. A ut a nuamin piang gawpgawp ta hi. Leitung pen tul lua mahmah ta, teek lua mahmah ta ahih manin a tunga a teng mite pen khanpih zo nawn lo, nopih zo nawn lo ta, teekpih, guaihpih, kunpih ta, na khempeuh pen a ut bangin piang gawp ta hi. Leitung a natna thu gen leng nidangah AIDS natna a kilau penpen. Tun lawmte bangin lak theih bang hileh si thu tui thu khawng sangin a AIDS pen lak ding hi zaw a ci ta hi. Lau, dam thei lo. AIDS bel i ut leh sa kawng lel poi lo. I ut leh voksa ne, i ut leh uisa ne, i ut leh bal ne, i ut leh alu ne, i ut bangbang, i duh bangbang nek thei. A zatui limtaka nek nak leh teek sih thei hi lel ahi ve. Poi nawn lo hi ta, AIDS khawng pen kilau nawn lo. Tua ka cih leh Sia Muanpi in ah hong gen in ah, Saikhuate khat in motorcycle lei, Inah a lei tak cianga a pasal in motorcycle thak lei buang cinah a sin a tuan kisin inah tualpi kisin a kisin sa sun teng kisin a hi ding ta keu ni taktak cianga bung sa mun khata lui sunga tuakin a cycle tawh amah tawh sezan cipsa a mi zong a sisa kilakhia. A zi inah, "E, tulai motorcycle lei pen AIDS hang kisibaih zaw," ci. AIDS na sang kisibaih zaw ci hi ci, Sia Muan Phin tua tong behlap lai. Leitung a natna khawng pen a lamdangdang piang ta. Hi thei leh huih bang dik lo a kidek huai zeze nei. Zeze. Huih bang dik lo kidek huai hi thei leh maw. Ei Seven Day pawlpawlte tetat lot, tetat lot ci inah lot ding bel hi mah inah. Sia Muanpi zong a lot lampang ute. Pawi ka neih tak cianga, "Ei, sia teng hih lai mun sa tetat lot nete, tetat lot nete," ci inah. Ta a man hi ta. Hih lamang pai ua tetat lot siang teng hi tak a, tetat lot siang teng. A tetat lot mah pa deih phung. Ei Seven Day ten tetat lot, tetat lot ci inah. Mehte, mehgah tunga natna tam penpen ta. Mimiuh ka tunte tel pha deuh kai ve. En a laisai kaihlan khawng, gualkha di dawn khawng, ka lai limci ci, mimiuh panang pai ci inah, tuihuan damdam de pin. Amau ta, kal khat a khat ve, ci inah ta, za a kap den kei na hi maw kai ve. Pongmana za kap. Ei, i gualkha di dawn pen Zangkong lamah a man kiam ci inah tu kal lawh kul, kal thum lawh a kul lo ding inah za kap dih ni ci a khan lo ding za kap. Chit, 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 za kap. Khang lo. A om kik. Kal thum bang i lawh lo a piahtana lo. Zi kah kik ei, lawh hun ta ci ta. Za khat ka chit, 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 kap. Ta tak a zingsak tak ca khang hi the, dawng hi the lo. Ta zuak suk. Ci dan khong na hi maw kai ve. Tua tak ciangah Zangkong a ten a tua teng pen la inah tuni ah vul ningniang inah zing khawng khin lo tak ca, zin ciang tak ca, zuak nuam ai tak ca. Kuang sung khat a koih, chit sa inah, a vui khat then, chit sa inah. Zi khei ti ta so koih in tua khit a zingsang tak ciangah, ta la khian a, no silsel a den mahmah lawh bang silsel zen. Ta zi a koih inah, ka laisai limci mah si mate, tawng bawipa hite lei ni ei le, ci. En lei ke. Tua bang khoi tak ciang natna tuamtuam kingah ta hi. Ka gen nop in ute naute leitung pen sia mahmah ta inah bangci bangci suhdawng ten ta a mong vive hi ta hi. I Topa Jesu kum kik ding bekbek hi eite lamet. Amen. Gam thumna i cih kaikai hang zong a gam thumna zong i tensuak nading aih tuan lohpi. Mataw, bangtan hian kha kiteng dih leltak. Leitung pen ngaihsun taktak leng maw. Leitung pen ngaihsun taktak leng. Norway ka pai lai-ah Saipi mualte khat in, hih bang peuh, hih bang ding ing sa leng kei pai kha uh tong. O, khuaizi zi uh o ci inah, aman gam thumna pen lemsa lo maw kai ve. Gam thumna i tung sung ai luang kim ding na hi dek lo. Tua hi takte ute naute, kua gam thumna, kua gam nihna, kua gam nihnate pen ei a ding tua sangin i Topa Jesu kum leh vai siang lel lo maw. Halleluiah. UN katte, UN laidalte piahtana nawn lo. Halleluiah. Kei ka thangah mahmahna tua hi ve. En mawtaw tuang nuam a lawmte, mawtaw pet. Nauhsong paw tata, ha, kongkhak bang cu phik sazen a, a kongkhak khak bangte pen huthe seu zezen zen, ging lo zezen, chiu sazen. Tak ciangah ta a mawtaw a set hon le hon lo zong kithei lo. Tunte a set zong om nawn kei vo pawlkhatte. A set zong om lo ka ci, a tawh zong om lo. Ahi mawtaw tawh om lo pi koi ci hawl ding ka cih leh a mai-ah a hekna khat ci mek zon. Ci inah phit seuseu inah te pai hi thi lel inah. A vial mah a maw kei cikteite tuang mawk ding. Ci inah ngaihsutsut a mi inah. A tua mi teng kiangah crusade bawl inah paipai inah Malaysia te khawng bang le bang le ka mawtaw lian ding pian ciang nget zezen ding lah hi zezen lo va. Ngen leng zong cinghak mahmah lai ding a. Tua tak ciangah nawngkai peuhmah ahi mawtaw tuan zong bang zong a Jesu kum suk meng lel le vai a siang dih lel ahi ve. Halleluiah. A tua lampang pen kei a nawt zaw ta kai ve. Topa Jesu kum ziau le man ziau hi ta hi ve. Man ziau. Khatvei Tuikhal ah hih bang dana crusade bawlna. Nitak tak ciang ihmu thei lo, ihmu thei pah lo, tho puan sungah kihoho. Hun nunung daidan khong gengen. Sia VC Mangte, Dalboihte mah tawh a hun bel la nai mahmah tai. Topa Jesu kum kik nai mahmah tai mate koi. Mang le mang gospel tampipi pai lel ni na. Pasian thu tampipi gen lel ni. Cina. Ka gengen, ka gengen a VC Mang pen ka gen, a lukhim, a ihmu khinsa. Ken a ihmu khinsa na pau het lo na tua tak ciang aman a tawpna ong kum ina. Ken pen ka ngaihsutsut teh Topa Jesu zong hong kum nawn lo ding ahih leh siang gen vet le hoih sang. A tua hong siang gen le nang bang ci, hong kum nawn kei ning ci-in hong siang gen le nang bang cih sawm ci. Ei zong a Guam lam, a Malaysia lam i tan si vuang sam kei ding maw? En hong tum kum pah ding sa tua lam a pai sawm nawn lo hi veng. A tum kei bel sauvei sa pian ta. Hong kum nawn lo ding ahih leh hong siang gen vet le kei bel a ut kai ve ci. Pa Sang Ngul Khua pa in ah hong nusiat ma deuh lai in ah, a dam lai in ah effort khawng bawl ding tak ciang kei ama inn ah a khan a lut khiankhian zel in ah thunget va dawh zel kai ve. Thunget va dawh zel. Inn ah khatvei thunget dawh a ka pai a, kei sia kei effort bawl ding va pai ta ding hing, thunget sak o ci in ah thunget va dawh in ah ka pai ka ciah ding tak ciang a, hanciam vo Sawmsang, kei bel Topa Jesu in zuau gen hong tangsak kei ta in ah, kei uh mawh a 96 kum kim pawl ang tung hong kum dia ken a tuat hi in ah, tu dong kum nai kei mawk in ah, zuau gen hong bangsak kei ta in ah kei pen. Ahi zongin ah lungkiat huai peuhmah kei in ah, hong nai pha mahmah ta in cin lungkia peuhmah ken la. Kei lian in ah hong dong hi leh bang bel, zin ciang kiging ding, nik le puan teng khong hoih ta sawp sisen, mi phu taih ding hong taih sisen. Thaite amah dawn ding. Topa, thaite hong pai o, a ci lian nuam hi ngei hi. Zin ciang bel tawmcik a kigin hun deuh khat la nuam pian hi ngei na ci. Thai ciang a ci nuam lian hi ngei. Ute naute, zin ciang ding, thai ciang ding, bangtan ding thei khang. A nusiaten tuan na gen uh tak ciang hun nai, hun nai in ci ci cia, tua mah tong khemkhem uh cina, tua te kiu mah tua tak ciang a, a hun a cin ciang a ni a suak ngei mang suak a, a ni a tum ngei mang suak a, hong bei bei a, a tua tawh a Malaysia paite mah zong pen pai hun nawn kei cihte mah va pai a, a hun mah va lap a, a gam thumna mah hong tung uh a, hong tun tak ciang a, ei gam ah hong hawh kik a, a nupa bang uh a, a pai ma uh a, a gawng phin pen, a vom phi, phiai pian pen tung ci a hong pai ei kiang hawh tak ciang a, a lawmpa bang sawt pen bang teng pian in ah, phei tuamtuam teng teng pian, zong hong ngo zaw, zong thau zaw pian in ah, hi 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 hi, ciang nuihsan tak ciang zong i omdan khat zong nuam lo liang in ah, a tua dan a, a nusiaten na thugen sung hong lungnuamsak hethat pong mawk in ah, a tua tak ciang a, a na lah a ngei mah a ngei den kei in ah, ci huai ahi ve ute naute. Ahi zongin tunin khat hong gen ning. Genkholhna teng khempeuh a mong tung khin ta a, leitungah thupiangte, Mangmuhna sungah a nunung penpen aana nei dingte i zatlan teng i et tak ciang a tawpna mah a tung hi ta hi. Zing le thai Topa Jesu hong kum kei mah inteh, ahi zongin ah zing le thai hehpihna kong kikhak thei hi. Zing le thai Topa Jesu hong kum pah kei mah inteh, pengkul hong kimut pah khol kei mah in. Ahi zongin ah zing le thai ah hehpihna kong kikhak thei hi. Zing le thai hehpihna tudung cin a vantungah kong palang cin na kikhak pah kei kha thei mah inteh. Ahi zong zing le thai nang le kei nuntakna pen tichia lo hi. Zing le thai hehpihna kong a kikhak pah kei zongin zing le thai nang le kei nuntakna pen tichia lo hi. Tua sangah tichia lo zaw lai khatah zing le thai i upna pen kikhahsuah thei maw, ute naute? I ut i nuamah kingaihsun thei maw? I ut bang upna ki-um thei maw kinah? Nidang inah Seven Day sung bek ah gupna om ka sak leh a dangah zong na om mawk ve, cih khawng. Seven Day sung bek ah gupna om ka cihna, ka cihnopna zong hi tuan kei. Om kei ka cihnopna zong hi tuan kei. Na upna pen hih Lai Siangtho bang hi ta hen. Upna kibang lo pen tunna kibang ngei lo hi. I upna peuh munmun pen i zuihna hi. I zuihna munmun pen i tunna ding hi. Tunna kibang ding teng pen kitonkhawm hi thet lel hi. ZAC te in ah effort bawl ding man a lasa dingin ah Sia Muanpi le Sia Mah Muan Cing, Sia Sawm Sang tawh ci-in ah ka paina ding kibang ahih manin LA sia tawh ko hong tonkhawm hi. Hong tungkhawm pah lel hi. Immigration te in ah tungkhawm kei vo a cih hangah Topa in amau a khualzinna uh kibang, a upna uh kibang, a zuihna uh kibang a tunkhop loh phamawh ci-in vantung lam a ten no na ci ahih tak ciangah ta Sia Muanpi in ah my country 17 back a cih lian leh tua teng pen Kha Siangtho in lungsim sung ah na lawng ta ahih tak ciangah ahi peuhmah pen sili tup mengmeng kei a le, deihtakin a hehtakin tum phei le zong baih ken cin cih tawh lava sui lung tum phei mawk a. Tua pen bang hiam cih leh amau teng pen upna kibang mawk a, zuihna kibang ahih manin ah kha khial loh phamawh, eite tunna kibang hi pah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah pawlpi in gupna hong pia maw, hong pia lo cih pen nang khentel ding hi. Upna kibang lo pen pawlpi khat tam lo ding hi mawk ahi. Upna kibang lo pen pawlpi khat tam thei lo hi mawk ahi ve. Pawlpi khat ci kei, innkuan khat ah zong baih lopi. Mataw. Tua ahih manin ah ute naute aw, leitung hun nai mahmah ta, na upna pen na zuihna ahih manin, tua na zuihna le na upna pen hih Lai Siangtho bang hi ta hen. Pawlpi Adventist, pawlpi thuman, pawlpi man penpen ci-in a gensiam pha mahmah in ah, i gen thei phial zong Adventist pawlpi sunga member teng khempeuh pen Pasian muh-ak luah in hong luak peuhmah kenteh, mataw, akno luah dan a hong ham luah kenteh. Sia Thang Khan Thawn tawh camping ka bawl le thukhel nono mang thei in ah, ngen nungah thu gen, crusade bawl na, ta, tawpna tak ciang counseling pia, deih taka decision ngen. Pai leh, nang Topa Jesu hong kum leh gupna na ngah ding hiam? Nang gupna na ngah ding hiam? Laktohna na ngah ding hiam? Ci-a ka dot leh khat pan ah van, a lom ah hong kilak leh pha kha thei ning. Khat khat ah hong lak mawk leh bel tichia pha kei se cia. A khat khat ah upna hong zangsit mawk leh bel, hong tangsit pian leh bel tichia pha khen. Ahi zong a lom in hong lak leh bel pha kha thei ning ci se. A lom ah hong la meimai lo ding ahi ve. Mate, a lom ah hong la meimai lo ding. I upna tungtawn pan Topa in hong la ding. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, hih thu tawh kihehnem ni. Hih thu tawh tha la ni. Hih thu tawh tha la ni, hih thu tawh kihehnem leng, thuman thutak ahi a leh Topa in ama kammal hong nungtasak ding a, i upna in i masuan pen hong vangsaksak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Vekpi in Topa zahtakna tawh ding dih ni. 10 le lang sat dih ta ahih manin ah la sak nawn kei ni in ah, Topa kammal khat kizui ni. Hehpihna tawh ka nungzui ve leh. Na thu pen kei lam hong lak meivak hi a, ka paina lampi ah meivak ahi hi. Halleluiah. Ute naute, Topa thu pen, Topa thuman tak pen Lai Siangtho sungah a khawng a khia a tel a khawkin hong lak sitset hi. Tua ahih manin ah ute naute aw, leitung hun nai mahmah ta a, Pasian lampi tuamtuam tawh amah i phawk theih nadingin, amah tawh i kinai theihna Pasian lampi tuamtuam khatvei leh lah hong lauphawkna, khatvei leh hong taizen, khatvei leh hong zolbawl in ah, tua bang ahihna hun nunung mahmah ta hi. Genkholhnate tung khin ta hi. Leitung a nunung penpen hong paizia teng khempeuh pen hih Lai Siangtho sungah ka genkhol khin zo hi. Hong tung khin ta hi. Nakpi takin a kiging un hong ci a, tua i kiginna sungah ute naute, hih a nungta Pasian kammal Lai Siangtho banga i up a i kalsuan nak leh, tua Topa thu pen i nuntakna meivak hong hi takpi ding hi. Halleluiah. Tua lungnopna tawh ute naute, Topa tungah ki-ap ni. Tua lametna tawh Topa tungah lungnopna la ni. Tua tawh kinga ni, ute naute. I Topa Jesu hong kum mengmeng ding hi ta ahih manin, Topa aw, nong kumna tawmvei ka ngak sungin ah, na thuman na thutak panin ah lam hong pialsak kei in, Topa kiangah ci ni. Halleluiah. Topa kammal khat kizui lai dih ni. Lamka bom ah ding unla, lamlui ahi tanglai lampite zui un, ka ci hi. Ahi zongin mi pawlkhatte in ka zui kei ding uh hi, ci hi. Ute naute, Jeremiah a lian 6 a neu 26 sungah Topa in ah Lai Siangtho sungah thuman tak pen tangtawng a kipan a man thu a om to diudeu pen tua mah zui un. Tua na zuih nadingin ah lam ka bom om hi. Man ding maw, man lo ding hi ding. Ei zak tawh kibang kei sia le, Lai Siangtho mah ahi tam. Tua pen lam ka bom hi. Ahi zui mawk leng i sanggamte tawh kibang lo ding hang a, ahi ma khat mawk leng pen lem mawk ding maw. Tua pen lam ka bom hi. Tua bangah na lam ka bom laitakin ah Pasian thuman thutak, Pasian kammal pen tawn un, zui un, tua hi leh na kha un tawldamna ngah ding hi, Topa in hong ci hi. Ute naute, vekpi in a lu kun in Topa tung kiamna nei ni. Halleluiah, kong biak uh Pa Pasian aw, lungdam mahmah ung Pa aw. Ka Topa Jesu in ah a nuntakna it het lo in ah, kote hong it lua mahmah, hong ngai lua mahmah ahih manin ah, galkapte na nakpi takin bawlsia gawpin, cilphih in pangbetin a om laitakin, kote tawntung nuntak nading hong khualna in ah tuate thuak zo in, kote a si tampi tak hong luang a, kote mawhna hang bekbek tawh amah singlamteh tawh kikhai. Lungdam mahmah ung. Jesu aw, nong tatna sisan hangin lungdamna kong ko uh hi. Kote hoihna phatnate nong kal kei a, nangma sisan ka up man bekbek uh tawh, nangma hehpihna tawh tawntung nuntakna hong pia liuliau na hih manin lungdamna lianpi kong ko uh hi. Topa, lungdamna lianpi hong ko ung. Na galpa dawimangpa Lucifer in leitungah hong tun tak ciangin ah Satan kici a, nangma thu man pen ama zuau thu tawh hong hel zau gawp in ah, ko mihingte in ah ka ngaihsutna hong cin nawn lo ahih manin, a man pen a khialsa zaw in, a khial pen a man ka sak zawk hun uh hi ta hi. Ka kim ka pam uh thuging laging ka muhte un ah Topa, kote ngaihsutna tawh khentel zawh loh ding zah dongin dawimangpa in ah na thuman na thutak selkhin gawp zo lo ta hi. Ahi zongin na Kha Siangtho in kote hong huh ding a, na Kha Siangtho gualzo zaw denden a, tua na Kha Siangtho i panpihna, Kha Siangtho i lamlahna, Kha Siangtho i ompihna, Kha Siangtho i makaihna a ngahte in nangma kammal Lai Siangthote telin nangma thuman thutak tungah ding ngam sitset ahih man, tua dingin Topa tuni in hong pai na tate khempeuh tua bang thupha tawh hong ciahsak ta in. Tua banga thupha na piakte Topa aw, a lamdangin a leitung nuntakna mahmah nangmah in na lamto a, kei hong itte a lu, mei ka hisak kei a lu, mite nungzui ka hisak kei dia a makai ka hisak ding nong cih nangma kammal mah Topa aw. Aw, hih na tate tawh hong picingsak inla, tuni-in na thuman na thutak ah ka kalsuan manun, tu laitaka Topa ka puak uh vangik khempeuh a thuak zo le a pua zo dingin nangman tha hong guan ngiat inla, ka paina lampite Topa lam ka khialh khak het loh nadingin nangmah in hong cingkem den inla, khensatna ka neih nading simun Topa nangman hong hilh inla, kisikkik nading lampi peuhmah tawn kha loin, kisikkik nading khensatna peuhmah khensat kha loin, ka tua cih khak sese ci-in ah kisikkikna mahmah om het loin, nangma hopihna le nangma lamlahna ngah ngiatin Topa, kote nuntakna sungah, aw, nangma kiang kong tun dong uh Topa, na tate mimal kim hong makaih tawntung ta in. Ka leitung nuntakna mah mawng Pa aw, ka nisim nek ding dawn dingte uh kisam hi ung. Inn-a om ka nute ka patekte uh, ka zite uh, ka tate uh, ka sanggamte uh, singzuakin sum leitawi-in kithalawh in ah, ni khata a thalawh uh, ni khata kham zo lo zah dongin a gentheih laitakun, tuate nuntakna ci-al neng khat a nop zawk deuh khak le ci-in hih lai mun santakah sum zong pai zong dinga pai na tate, aw Topa, mat le hen tawh kituakin vaisah tampi takten hong um ci-in, lungkham sinkhamnaten hong um cih laitakin, na thu kote adingin lamlak hong hisak takpi inla, kote mai khuavak hong hisak takpi inla, hih tu laitakah ka tuahkhak uh haksatnate khempeuh Topa aw, nangma thuman tawh ka pomna hangun suahtak zawkna, aw, daupai zawkna nangman hong ngahsak ngiat ta in. Topa, a piangna khempeuh nangma deihna bang hi ci ding ka hih manun, nangma deih loh hong tungsak het ken. Dawimangpa deih tung tungsak het ken. Nangma deihna hi hong ci khial kha le ung, hoih het lo ding ahih manin, a piangna khempeuh ka lungkim zawh nading zong Topa kote lungsim suanna hong sem inla, aw zan ka ciah tak ciang Topa nang hong cing kem tek inla, zingsang ka khanlawh ciang Topa na tate melkim hong hopih inla, nang a dingin Topa aw thathak teng pia ngiat inla, Topa Pasian na tate mimal kim nangman hong makaih inla hong hopih ta in. Lungdam ung Topa aw, leitungah ko hun le ni sungah na sem ka hih manun Topa aw, ka thuzakte zong mansuah thei in, zong mangngilh thei in, ka upna zong kiam thei hi Topa aw. Tua hun tak ciang nangmah in thang pia zel inla, ka upna hong khauhsak zel in Topa aw. Bangmah thei nai lo ka tate nangawn zong nangmah theih theih nading, aw ziat le vei a thei nai lo ka tate hong Topa nangmah phawk theih nading, Topa nangmah in thupha hong pia inla, aw Malaysia om Topa Zomite in ah Topa nangmah hong it, nangmah hong ngaih manin, nangmah thuman tawh kal Topa a kalsuan manin Topa aw, aw kisik kik zaw het loin nangma laptohna khat teitei a ngah nading, nangma ompihna khat teitei kitel ciantakin a tel nadingun Topa tuni takin a tuan vivelin tua thupha tawh mimal kim in hong ciahsak ta in. Topa a sunmang khempeuh hong tangtungsak inla, a ngaihsutna khempeuh nangma minthan nading hi ta hen. Min ngaih penpen, min lian penpen ka Topa it Jesu min suangin nong hehpihna kong ngen uh hi, kong biak Pa Pasian aw. Amen. Topa khutbetna pia ni le. Ci ni le, chairman te tungah nguna mai dia maw? Ci dan hin ci. Kei le, lungdam ei le, tuni tak i hun tua zaisak ni ei. Zi ciangin ah tua teng banah i lawmte Topa thunungta i nek ngaihte zong zawn in ah nong paiciatna ding Jesu min tawh hong sam phapha ing.